ble fyddai'r Saesneg heb y Gymraeg. Yn bell yn ôl ar blaned arall mewn bydysawd arall, yn bell i ffwrdd. Fe fues I, am ddwsyn o flynyddoedd, yn ennill y maramenin fel athro ysgol uwchradd, a hynny yn Llandysul, yn ysgol gyfun ddwyieithog Dyffryn Teifi. Ysgol lle roedd holl bynciau'r cwricwlwm ac eithrio rhai o'r gweddorau a rhannau o fathemateg, os cofiau'n iawn, yn cael ei dysgu drwy'r Gymraeg. Mwy na hynny, Cymraeg oedd iaith holl ymwneud cyhoeddus yr ysgol, boed hynny ar gampws yr ysgol neu mewn digwyddiadau oedd yn cael ei trefnu a tu hwnt i'r campws hwnnw. Ond roedd na un pwnc arall yn cael ei ddysgu drwy'r Saesneg. A'r pwnc hwnnw oedd Saesneg ac athro Saesneg wedi. Ond mae byd o wahaniaeth rhwng bod yn athro Saesneg a bod yn athro Saesnig. Saesneg oedd iaith gweithgarwch academaidd holl ddosbarthiadau'r adran wrth gwrs. Ond Cymraeg oedd iaith gymdeithasol y dosbarthiadau hynny. Geiriau cyntaf pob gwers felly oedd dewch mewn, nid come in. Ac os oedd ein bnawn cynnes, agor y ffenest os gweli'n dda, nid open the window, please. Doedd na ddim Welsh not, hyd yn oed os oedd rhaid atgoffa rhai, bendith arnyn nhw, i siarad Saesneg wrth i bod nhw'n trafod yn ystod sesiynau gwaith grŵp ac yn y blaen. Nawr peth digon naturiol oedd bod y Gymraeg yn dylanwadu ar Saesneg rai ohonyn nhw, ond yn amlach na heb dylanwad cadarnhaol dros ben oedd hwnnw. Dwi'n gwybod bod ambell idiom Gymraeg yn ymddangos yn ei brawddegau Saesneg weithiau, wrth sgrifennu am gerdd Wilfred Owen, Dwlget y Corwm Est, cerdd am erchylltra yr rhyfel byd cyntaf. Wel, mae'n siŵr bydden nhw'n cyfeirio ni treithodau at rhywbeth fel soldiers dying over their country. Pam? Wel, oherwydd yng Gymraeg, wrth gwrs yr idiom yw dros Gymru, gwlad, marw dros eich gwlad. Ond roedd gan un o'n cyd-aelodau yn yr adran i ffordd unigryw ei hun o gywiro'r gwall hwnnw, gan ddweud wrth ei ddisgyblion, one doesn't die over one's country, one dies for one's country. It's only paratroopers who die over their country. Sy'n profi un peth o leia, sef bod gan bob athro Saesneg i joc, ond os e. Beth bynnag am hynny, athro Saesneg, nid athro Saesneg o'n ni. Ac mae'n ddiddorol yn dywe, nad yw'r iaith Saesneg yn gallu tynnu'r gwaniaeth rhwng y ddoi beth. Saesneg yw English a Saesneg yw English. Yn yr un modd, dwi ddim yn gallu tynnu'r gwaniaeth rhwng Cymraeg a Chymreig. Welsh yw'r ddoi beth. Ac mae hynny'n problematig. Wedi'r cwbl, beth yn union wedyn yw Welsh poets? Ai beirdd sy'n sgrifennu'n Gymraeg, neu feirdd sy'n dod o Gymru, neu'n byw yng Nghymru, neu sydd ag ymroddiad at bethau Cymru yn eu cerddi nhw? Neu, o bosib, sydd wedi symud i Gymru yn unig swydd mwyn medru derbyn nawdd cyhoeddus i ysgrifennu gan Lywodraeth Cymru. Ond mater arall yw hwnna. Beth yn union y dylen ni alw beirdd o Gymru sy'n barddoni drwy'r Saesneg felly? Pan o'n i'n fyfyriwr, y term amdani nhw oedd Anglo-Welsh poets. Yn wir, roedd modiwl ar Anglo-Welsh writing yn rhan o'n radd llenyddiaeth Saesneg. A dyma astudio felly waith beirdd adnabyddus iawn fel Dylan Thomas neu Dylan Thomas ac R.S. Thomas. Dyma ddarganfod enwau newydd i fi ar y pryd hefyd fel Raymond Garlick, David Jones, Idris Davies, Vernon Watkins, Alun Lewis, Harry Webb, Danny Apsey a'r amryddawn Brenda Chamberlain. Dyma ddarganfod hefyd feirdd ifancach o'r hanner ar y pryd, fel Gillian Clark, Sheena Pugh, Tony Curtis, Robert Menhennick
a'r diweddar annwyl Nigel Jenkins. A dwi'n siŵr fod nifer o'r enwau hyn ynghyd ag enwau'r genhedlaeth ifancach to fel Owen Shears a Samantha Wyn Rhydderch yn rhai cyfarwydd i'r sawl sydd, neu sydd wedi bod neu a fydd yn astudio llenyddiaeth Saesneg Tygau, oherwydd bod gofyn i ysgolion bellach astudio 10 o gerddi a chyswllt thematig rhwngthyn nhw o'r gyfrol Poetry 1900 to 2000, 100 Poets from Wales, a olygwyd gan Mick Stevens, tad Hugh Stevens, nid y canwr o Solfach. Nawr sylwch taw Poets from Wales i nhw erbyn hyn, nid Anglo-Welsh poets. Sylwch hefyd nad Welsh writing in English yw'r disgrifiad o'i gwaith nhw chwaith, bu hwnnw'n derm derbyniol am spelfach, a hynny ar ôl iddyn nhw gladdu'r term Anglo-Welsh, oherwydd i fod yn awgrymu i rai fod gogwydd Saesnig i'r gwaith, neu taw beirdd Saesnigedig o Gymru oedden nhw. Mae'n dda dweud bod y cwrs lefel A llenyddiaeth Saesneg hefyd yn rhoi lle mwy amlwg nag a fi i'r Poets from Wales, gan fod gwaith Gillian Clark, Alan Lewis, Danny Absey ac Owen Shears to, ymysg y dewisiadau erbyn hyn. A rheini ysgwydd yn ysgwydd a Yates a Lawrence, Ted Hughes, Plath, Larkin a Duffy. Carol Ann yn yw nid y gantores o Nefyn, ac yn y blaen. Ond pan o'n i'n dysgu barddoniaeth Saesneg i blant cefn gwlad Dyffryn Teifi, ro'n i'n awyddus i gynnwys mwy na dim ond Poets from England a Poets from Wales yn yngwersi. Ro'n i hefyd am gyfeirio at feirdd Cymraeg hefyd. Ro'n i am wneud yn siŵr fod yn ysgyblion ni'n gallu manteisio i'r eithaf ar eu cefndiroedd Cymreig a Chymraeg wrth fynd i'r afel a thestunau Saesneg. Pam? Wel, mwyn iddyn nhw ddod i ddeall yn gyntaf fod statws y Gymraeg gyfywch ar Saesneg fel cyfrwng barddoniaeth. Yn ail, fod i dwyieithrwydd nhw yn fantes eithriadol yn academaidd heb sôn am mewn ffyrdd eraill. Ac yn ola, fod angen medru cymhwyso'u profiadau nhw o bynciau ac o feisydd eraill yw hymwneud nhw a llenyddiaeth Saesneg ar ffordd arall rownd, wrth gwrs. Reit, dwi wedi rhoi'r theori i chi, ond i'n meddwl bydde fe'n syniad i fi gynnig esiample o'r math o beth ro'n i'n ei wneud. Gan obeithio y byddan nhw'n rhoi syniad i athrawon, i ddisgyblion, i ddarllenwyr o bob oed, o beth sy'n bosib siwrne i chi'n mabwysiadu'r parodrwydd ma i fod yn fyfyrwyr iaith a llen, yn hytrach nac yn fyfyrwyr iaith a llenyddiaeth Gymraeg neu iaith a llenyddiaeth Saesneg. Gymrwn ni felly gerdd neu ddwy o'r flodeugerdd mae blodeugerdd Poets from Wales, Mick Stevens. A gweld i ba gyfeiriadau amgen y gallwn ni fynd iddyn nhw os pwyswn ni ar yn hadnabyddiaeth ni o'r iaith Gymraeg ac o feirdd Cymraeg Cymru. Nawr, weithiau bydd y cysylltiadau yn rhai amlwg iawn. Weithiau'n fwy cynnil. Rai ohonyn nhw'n ddefnyddiol, eraill jyst difyrwch. Reit, beth am ddechrau gyda Harry Hapus ei hun, sef Ronald Stewart Thomas, R.S. Thomas, o ffeiriad yn yr Eglwys yng Nghymru a ddysgodd Gymraeg, ac a garodd y Gymraeg a'r Cymru, a chael siom embyd ynddyn nhw hefyd. Yn wahanol i sawl un o'r rheini, roedd enghraifft o blaid ymgyrch llosgi tai haf y Meibion Glyndŵr nôl yn yr 80au. Roedd hefyd yn dwlu ar adar ac ar fyd natur yn ehangach. A fe weithodd rai o gerddi cenedlaetholgar mwyaf dadleuol ail hanner yr 20fed ganrif, a rai o gerddi crefyddol mwyaf
gonest a threiddgar yr un cyfnod. A fe yw'r bardd a wedodd, nad oedd e'n deall pam y bydde unrhyw fardd yn ysgrifennu cerdd mwyn ceisio ennill cystadleuaeth neu wobr. Dwi wedi dewis cerdd fer gan Ares Thomas sy'n cyfuno doi beth pwysig iawn yn ei fywyd a'i waithau, sef ei ffydd a byd natur. Teitl y gerdd yw The Moor. 4 llinell ar 10 sydd ynddi, ond dyw i ddim yn soned chwaith. Cerdd yn y wers rydd yw i. Cerdd yn y fer o libra, neu chwedl y Saesneg free verse, sef hoff ffurf farddonol ni'n Cardys. The Moor. It was like a church to me. I entered it on soft foot, breath held like a cup in the hand. It was quiet. What God was there made himself felt, not listened to, in clean colours that brought a moistening of the eye in movement of the wind over grass. There were no prayers said, but stillness of the heart's passions. That was praise enough, and the mind's session of its kingdom. I walked on, simple and poor, while the air crumbled and broke on me, generously as bread. Dwi'n dweud wrth ddisgyblion a myfyrwyr sgrifennu creadigol yn aml taw defnyddio geiriau cyffredin mewn ffordd anghyffredin sy'n aml yn creu'r farddoniaeth ore. Digon hawdd defnyddio rhyw eiriau mawr cymleth anghyfarwdd mwyn ceisio gwneud eich cerdd chi swno'n fwy sylweddol nag yw i. Y gamp yw bod pobl yn deall eich geiriau chi yn syth. Hyd yn oed os oes rhai ymroi weithiau i ddeall i harwyddocad ychwanegol nhw ynghyd destun y gerdd. I harwyddocad nhw, sylwch, nid i hystyr, mi ddylen ni ddeall rheini. Nawr, geiriau cyffredin neu gyfarwdd yw rai Ares Thomas yn y gerdd hon, nam un mae'n debyg, sef y gair session, gydag ec ar y dechrau, C-E-S-I-O-N, hynny yw. I ystyr yw ildio hawliau a rhywbeth. Fel mewn geiriau fel seed a concede, neu yn y gerdd hon, the mind's session of its kingdom. Hynny wrth gyrraedd y môr, sef y ros neu'r wain yn Gymraeg, fod angen i ddyn ddod ag agwedd wahanol. Bod angen i feddwl oeredd dadansoddol holl wybodus dyn ildio i hawl ar ei deyrnas. The mind's session of its kingdom. Bod angen iddo ollwng i afel am ychydig i dderbyn nad ganddo fe yma'r gair ola ar ddirgelion y man hwn, a'r tir hwn, a'r ddeiar hon. I raddau, dyna mae'r Ares yn dweud a mae'n rhaid i ddyn wneud hefyd wrth fynd i'r eglwys neu'r capel neu wasanaeth crefyddol o unrhyw fath. Wedi'r cwbl mae e'n dweud am the Moor, it was like a church to me. I entered it on soft foot, breath held like a cup in the hand. It was quiet. What God was there made himself felt, not listened to, in clean colours that brought a moistening of the eye in movement of the wind over grass. Dyw e ddim yn gwybod pa fath o dduw sydd yn y lle hwn. Yn sicr dyw hwnnw ddim yn siarad ag neu ni orfodi wrando. Yn hytrach, mae'n teimlo i bresenoldeb yn y lliwiau glân hynny sy'n dwy'n deigrin i'w lyged wrth i'r gwynt sy'n cyffroi'r gwair i gyrraedd ynte. Nawr, ar un ystyr, celech chi ddim doi fan mor wahanol i'w gilydd ac eglwys a'r chos yn aill yn adeilad caeedig, ffurfiol, swyddogol, gysegredig,
y llall yn agored, yn fan gwyllt, heb reol, na ffurf, na defod, na dim, heb gynhesrwydd na chroeso arwynebol, chwaith. Ac eto, mae Ares Thomas yn ymglywed a phresenoldeb ysbrydol yno. Nad os yno'r holl bethau y bydden ni'n ei cysylltu gyda gaddoliad mewn eglwys neu gapel neu ble bynnag. A mae hynny, mae'n un eitha dadlennol, yn sicr mae fe'n ironic yn diwe, oherwydd mae Ares Thomas yn dweud mewn mwy nag un gerdd arall i fod e'n cael trafferth dod o hyd i ddiw yn yr eglwys ac yn y gwasanaeth. Yn wir, mae'n gofyn yn ei gerddau in church. Is this where God hides from my searching? Ac roedd e'n offeiriad yn weinidog crefyddol. Ond, ar yr rhos neu'r wain, the more, there were no prayers said, but stillness of the heart's passions, that was praise enough, and the mind's session of its kingdom. I walked on, simple and poor, while the air crumbled and broke on me, generously as bread. Nawr, y cwestiwn i chi'n i ofyn nawr yw, popeth yn iawn, ond pa fantes mae bod yn Gymru Cymraeg wedi roi i ni gyda gwerthfawrogi'r gerdd hon? Wel, dewch i ni wario'r gêm obscure, ond hynod fuddiol honno. Mynd am dro i'r geiriadur. Dewch i ni bipo mewn geiriadur Saesneg ac wedyn geiriadur Cymraeg i dyrchu'n ddyfnach i bosibiliadau rai o'r geiriau cyffredin hyn. Cymrwch y gair môr enghraifft. Nawr, yn ôl y geiriadur Saesneg ar-lein, Lexico Oxford Dictionary, mae e'n tract of open, uncultivated upland, typically covered with heather. Iawn. Ac mae gan y wefan honno thesaurus hefyd. Dewch i ni drial hwnna, felly moorland, heath, plateau, ond hefyd ffurfiau mwy tafodieithol fel fell a wold. Nawr, dim byd yn neidio ata i fyna i roi rhyw allwedd arall i'r gerddi fi. Heblaw'r gair heath, falle. Yn sicr, tasau'r dosbarth hefyd yn astudio King Lear fel i testyn gosod Shakespeare. Byddai modd sôn am yr heath enwog yn y ddrama honno, lle mae natur ar ei mwyaf elfennol, lle mae holl arwyddion arwynebol gwareiddiad yn diflannu, lle mae Lear yn cael ei ddinoethu'n llwyr ac yn gorfod wynebu i ffolineb ei hun yn ystoro fwyaf arswydus y myd y ddrama. A byddai hwnna'n grwydrad digon difyr a dadlennol hefyd. Ond does dim byd Cymraeg na Chymreig am hynny, ond i bai eich bod chi'n ystyried wrth gwrs, taw King Lear yw'r brenin Llyr. Y Llyr hwnnw sy'n dad i Branwen a Bendigeidfran y Mabinogi. Branwen ferch Llyr yw teitl ail ganc y Mabinogi, a Bendigeidfran fab Llyr yw geiriau agoriadol y gainc honno. Ond, dwi'n cyfadde, difyrwch yw hwnnw yn y cyd-destun hwn, nid cymorth ymarferol. Beth felly am droi at yn hoff ap i, sef ap geiriadur Prifysgol Cymru. A gweld beth sta hwnnw i weid am y gair rhos. Reit, ehangder o dir agored uchel, heb I drin, ac sydd yn aml yn gorsiog ac yn orchuddiedig a grig. Rhostir, doldir ar dir uchel, corstir, gwastadedd, anialwch, diffeithwch. Nawr mae cwpl o bethau fyna wedi tynnu'n sylwi yn barod. Bydde fe eitha difyr mynd ar ôl y gair cors, gan feddwl am daith Pererin John Bunyan, Pilgrim's Progress, cors anobaith, the Slough of Despond neu Despond, a'r ffaith fod yr ymadrodd mynd i'r gors wedi hen sefydlu na'n Gymraeg fel idiom sy'n golygu mynd I drafferth neu fynd i'r pen, sy'n gwneud penderfyniad ares I gyffel y byr rhos i'r eglwys yn fwy beiddgar fyth. Ond
dim amser dy fi i fynd ar ôl hwnna nawr. Gan fod 2 air arall yn y restr sy'n cynnig llwybr hyd yn oed yn fwy ffrwythlon i ni. A'r 2 air ffrwythlon, yn eironic iawn, yw anialwch a diffeithwch. Nawr, os neidiwn ni nôl i'r Lexico Oxford Dictionary, does dim sôn am desert, neu wasteland, neu wilderness yn y diffiniadau o'r gair môr. Ond mae meddwl am y môr, yr chos, fel anialwch neu ddiffeithwch, boed hynny'n llythrenol neu'n drosiadol, yn gymorth mawr i ddeall cyfeiriadaeth y gerdd ac i fynd â ni gam ymhellach na hynny hyd yn oed. Fel cors anobaith John Bunyan ac fel y wain yn King Lear, dyw'r ros ddim yn lle atyniadol. Does dim cysur aesthetig arwynebol yma. Dim o harddwch confensiynol byd natur. Na chwaith cynhaliaeth amlwg. Hynny yw, does dim tyfiant ffrwythlon i borthu a dim cnydau i'w cyneuafu yma. Wedi'r cwbl, dim ond anifeiliaid digon garw sy'n gallu pori ar yr chos. Ac eto, yn y man anaddywol hwn, y man mwyaf anial, y man mwyaf diffaith, mae Ares Thomas yn ymwybodol o bresenoldeb ysbrydol mawr. What God was there made himself felt, not listened to. Ac ar y diwedd, wedi'r profiad hwn, mae e'n cael y nerth i fwrw mlaen, unwaith to, bwrw mlaen yn llythrenol neu'n drosiadol. I walked on, medde fe, simple and poor, while the air crumbled and broke on me, generously as bread. Yn y lle nad oes dim byd o werth yn tyfu, mae e wedi dod o hyd i rhywbeth i'w gynnal e. Mae e wedi dod o hyd i fara, nid bara go iawn yn ei brofiad e, wrth gwrs, ond bara ysbrydol. Ond beth sy'n wych am y gair anialwch a diffeithwch yw i bod nhw wedyn yn rhoi'r allwedd i ni i arwydd o cad pellach a llinellau ola hynny. I walked on, simple and poor, while the air crumbled and broke on me, generously as bread. Oherwydd, yn stori Moses yn y Beibl, mae sôn am Moses, y proffwyd, yn arwen yr Israeliad drwy'r anialwch, drwy'r diffeithwch, a'r siwrne 20 mlynedd, gan ddianc o gaethiwed yr Aifft, a dod o hyd i Ganan, gwlad yr addewid, a heb siwrne drwy'r anialwch, bydde ddim modd cyrraedd gwlad yr addewid. Fel yn achos Ares Thomas, mae mynd drwy'r anialwch yn rhan o'r siwrne ysbrydol. Ond mwy na hynny, mae'r cyfeirio at Foses ac Israeliad ac anialwch yn gwneud y defnydd o'r gair bread yn fwy arwyddocaol fyth, oherwydd yn ôl y stori, a'r Israeliad yn newynu ar ei siwrne drwy'r anialwch, dyma Dduw, yn ôl y Beibl, yn ateb i gweddiau nhw ac yn danfon cawod o friwsion bara i ddisgyn amdani nhw, i'w hachub nhw rag marwolaeth. Ac enw'r bara hwnnw oedd Manna, Manna o'r nefoedd. I walked on, simple and poor, while the air crumbled and broke on me, generously as bread. Ac i'r sawl ohonoch chi sy'n fans rygbi, dyna esbonio hefyd gyfeiriadaeth emyn enwog William Williams Patercelyn, arglwydd arwain drwy'r anialwch. Guide me, O thou great Jehovah, pilgrim through this barren land. I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Bread of heaven, feed me now and evermore. A gyda'r cwricwlwm newydd yma, sy'n addo cyfuno'r pynciau drwy'r trwch yn draws gwricwlaidd gyd berthnasol a dedwydd. Dyma ni wedi gyfuno Saesneg, Cymraeg, addysg grefyddol, technoleg bwyd, chwaraeon, iechyd a lles, a cwbl mewn un gwyriad bach syml. A hynny wedi deillio'r ffaith fod geiriadur Prifysgol Cymru wedi cynnig anialwch a diffeithwch fel 2
o'i diffiniadau nhw o'r gair rhos. Ond sonies i hefyd fod modd defnyddio nid yn unig yn gwybodaeth ni o'r iaith Gymraeg, ond hefyd yn hadnabyddiaeth ni o feirdd a llenorion Gymraeg. Yn sicr gyda'r gerdd hon, bydden ni'n tynnu sylw'r disgyblion at y ffaith nad Ares Thomas yw'r unig fardd i ddod wyneb yn wyneb a phresenoldeb ysbrydol mewn mannau anghysbell neu anial, neu mewn lleoliadau byd natur o leia. Bydden ni'n cyfeirio at feirdd Saesneg fel Wordsworth a Gerard Manley Hopkins yn ei ffyrdd gwahanol iawn, ond colli cyfle. Dim byd llai fydde peidio chyfeirio at un o feirdd y maes llafur llenyddiaeth Gymraeg lefel A hefyd, sef Waldo Williams. Preseli yw teitl y gerdd gan Waldo ar y cwrs ar hyn o bryd. Nawr, bydde modd creu cysylltiadau rhwng ymlyniad Ares a Waldo at gefn Gwlad Cymru a chymunedau cefn Gwlad Cymru, oherwydd nhw, y chwedl Waldo yw hil y gwynt a'r glaw, a'r niwl, a'r gelaich a'r grig. Bydde modd honni fod y ddoi ac yn enwedig Waldo yn dwyfoli'r cymunedau hynny, fy nghri, fy nghrefydd, fy unig faln i fyd. Ond bydden ni'n fwy tueddol o gyfeirio'r darllenwyr at mewn dau gau, un o gerddi mwyaf eiconic a phwysig Waldo, mae'n siŵr. Bydde modd gwneud cysylltiadau arwynebol i gychwyn wedi'r cwbl, ond nid rhwng parc a gwain y mae'r gerdd yn digwydd. O ba le'r ymroli a'r môr goleuni, oedd ei waelod ar wein parc y blawd a parc y blawd. Ond o ran y môr, hwn yw'r cysylltiad bydden ni am i'r disgyblion gadw mewn cof. Pam am Ares yn disgrifio'r modd y mae'r rhos yn dod ar ryw dangnefedd iddo fe. But stillness of the heart's passions, that was praise enough, and the mind's session of its kingdom. Fel Cymro Cymraeg, a rhywfaint o ddiddordeb mewn llenyddiaeth Gymraeg, dwi'n ffili help clywed Waldo yn dweud am ei brofiad mewn dau gau. Rhoddai i mi'r cyffro, lle nad oedd ond cyffro meddwl yn mydru'r tes. Achyn hynny, dygau i mir llonyddwch mawr. Ac yn dweud wedyn am bwy neu beth sydd fel petai wrth braidd hyn oll. Tawel ostegwr helbil hunan. Tawel ostegwr helbil hunan. Sef yr hyn sy'n dwyn i Ares Thomas, stillness of the heart's passion. Tawel ostegwr helbil hunan. Dygau i mi y llonyddwch mawr. A phwy awyr nad yw llonydd gorffenedig ar Williams Parry yn ei gerdd eifionydd sydd ar faes llafur tygau llenyddiaeth Gymraeg. Falle nad yw nhw mor bella hynny o lynyddwch mawr Waldo a stillness of the heart's passion Ares Thomas. Ac felly defnyddio'r dull hwn gyda cherddi eraill. Enghraifft, dim modd taclo un arall o gerddi Ares, sef reservoirs. There are places in Wales I don't go. Reservoirs that are the subconscious of a people troubled far down with gravestones, villages, ac yn y blaen. Heb gyfeirio at gywydd Gerallt Tryweryn. Nid oes i ni le i ddianc, nid un Tryweryn yw'n tranc. Neu fel mae Ares yn gweud, where can I go from the smell of decay? A Gerallt yn gweud, nid oes i ni le i ddianc. Ac yn y blaen. Mae'r posibiliadau'n ddiddiwydd os yw'r awydd yno a'r parodrwydd i wneud ychydig o ddarllen ehangach ac o ymchwil. A bydde modd wedyn i wreiddio'r profiad o astudio llenyddiaeth Saesneg yn y profiad o fod yn Gymro Cymraeg neu'n Gymraes Gymraeg, neu'n un sy'n medru'r Gymraeg, full stop. Mwy na ni, byddech chi ar flaen y gad o ran y cwricwlwm newydd sy'n sôn yn hollol ddiamwys am gyfleoedd i athrawon wneud cysylltiadau cryfach rhwng y meysydd dysgu a phrofiad newydd yn ogystal
ac o ddewn iddyn nhw. Yn wir, mae'r fframwaith yn dweud hyn. Bydd gan ymarferwyr y rhyddid i ddefnyddio testunau a gweithgareddau i gyfuno dysgu ystyrlon o wahanol feisydd, disgyblaethau a chysyniadau. Tra bod canllawiau maes dysgu a phrofiad ieithoedd, llythrenoedd a chyfathrebu yn sôn yn benodol y dylid archwilio gwahanol ieithoedd mewn perthynas a'i gilydd yn ogystal â sgiliau gwrando, siarad, darllen ac ysgrifennu. Golyga hyn hefyd y dylid ystyried dysgu am a thrwy lenyddiaeth fel rhywbeth sy'n gyfrannu at holl agweddau dysgu am ieithoedd. Dwi'n gwybod I fod e'n bwysig diogelu'r ffiniau rhwng ieithoedd mewn rai cyd-destynau sensitif. Yn y cyd-destun hwn, byddwn ni'n dadle bod angen gostwng y ffensys weithiau, mwyn I ni allu brolio cystal yw'n Welsh poets ni. Ni wath beth I cyfrwng nhw, ond hefyd mwyn I ni allu brolio ble fyddai'r Saesneg heb y Gymraeg. Diolch yn fawr am wrando a hwyl fawr I chi gyd.